Kümtsü lau velavi, hiye Akashvani Kohima, ni Sümi küpüghü ai küthü shighi ha kelo hu thani, asa kithe, tokavi jimomi no piani, atughushi aktsülo tsa khutogho paghi pitsüni, municipalities and town councils mkubidi akiu lo pulobe kikihi kishakhaluvai. Pi pekha veke thiuno visavili kimchi tsüni ani. Amhakhi shighi lono huthono, Nagaland lo petrol eno diesel me ikuveniye ani. Doctor Kekhrielhoulie Yhome no, nikhwaji eno akükümsü, khuko eno pekholumai sakeu pitsü. Ithe ye asa kitheqo küpasüri pitsüni. Urban local bodies kikisheu, kikihi ye kishakhaluvai. Ashekhau visavili ye State Election Commission no pekha ke thiuno tsünani. Kohima Municipal Council lo NDPP no ward tachelo tolu, NPP eno Independent no ward küthü küthülo tolu. Mokokchung Municipal Council lo NDPP no ward chiripung lo tolu, Independent no kini, eno Congress no lakhi lo ishi tolu. Wokha Town Council lo NDPP no ward tsini lo tolu, NCP no pungu, eno BJP no küthü ishi tolu. Nagaland yepekano sales zame saje mku lakhi choküsü lotsini pungu eno saje chighi tsini choküsü mku akithe mlakeu vecho petrol eno diesel me ikuveniye ani. Ame akithe ye amhakhi shighi lono huthunani. Additional Chief Secretary eno Finance Commissioner Sentiyanger Imchen no shupetsükeu ye, akithe zame ye wovekeu saje chighi tsügho choküsü pungu, moa ye liter lakhi lo ghika chighi choküsü lo pungu lakhi lono saje chighi tsini choküsü mku, moa ye liter lakhi lo ghika chighi kini choküsü lo taje lakhi ipukhu veni ani. Eno petrol ngo kütau motor spirit qo ye wovekeu lo saje mku pungu moa ye liter lakhi lo ghika chighi tsügho choküsü abo bidi lono saje mku lakhi choküsü lotsini pungu moa ye liter lakhi lo ghika chighi tsügho choküsü lotoko bidi ipukhuvai ipi. Ighina Naga Students Federation no khetoni kini no mkubidi lo HSLC eno HSSLC thekuju lo Nagami toppers qo ghenguno toshe küpüghü kuho akelo School Education eno SCERT wu mije kütsü Doctor Kekhrielhoulie Yhome ye kiphimiqo akhuaji eno akükümsü khuko eno pekholumai sakeu pitsü eno tiqheli mqo vilo akiphi ajeli kutomo akeu lo philu no niqo aholo shikhipuku tsülo ipi. Nino kiu lo pulo ani keno ti itheno aküxü laghi kishelo ipi. Timi eno asha ye jeli kutomo akeu itheno kükha kulu khua ye pighi lukeu vecho ighini keu laghi heshelo ipi. Gholono akighithi paküta keu kile akeu lo akükümsü eno ka kini kighithi qoghi ithilumai sakeu pitsü. Aküpüghü lo khetoni kini mkubidi lo UPSC topper rank lo akhe bidi no shighi lakhi ithulukeu ili tolino chishino puju shijukeu küsaje ghi kiphimiqo vilo akimiji eno anepa mtsümishei khillo ipi. Nagaland lono HSLC topper pano lobdi tsügho, HSSLC toppers pano mku kini eno Manipur lono Nagami HSSLC toppers pano kini toshe sakhu tsülu. Ighina Nerhe Pheja Phulo, Captain N Kenguruse MVC mpe mku pungu kithi tsala ikhilo akelo Nagaland ang La Ganesan ye Mahavir Chakra Captain N Kenguruse ye agizülo shiluküsa sholukelo mtotoi puthugholu eno pakümla pakütha akiqheu shilukeu pitsü. Ang ye Captain Paza nisele Kenguruse laughi shikimithi tsai. Gholono agha khuno atughiu shi nikizüle khilumai sakeu ghi pitsü. Eno xüka miqolo akümla kivi shitsükeu ghenguno Assam Rifles qo ghi shikimithi tsai. Nonguno asa kithe Akashvani Kohima lo pikeu chilani, itaghi nonguno asa kithe hipau News on Air app eno YouTube channel AIR News Kohima lo ghi pikeu chilani. Ighina Akashvani Kohima lo kijemi eno staff qo ye Head of Program LK Muloni Q hipaqhi shighi lo retire woniye anikeno farewell tsülu. Muloni ye ahunakhi chighi tsügho chighi toku lo taje tsini lono Akashvani Kohima lo Program Assistant sheno huthulu eno itehi Assistant Director Program sheno retire shani. Pano ampe shighi tsini akümla shighi keu lo pa ye radio küpüghü, dramas, features eno OB coverage qo kutomo shilu eno akoto shi Nagaland lo khetoni kini chighi tsini mpe lono FM channel huthu petsülu. Pa ye farewell küpüghü lo Muloni ye kümtsü lau pamlo kiqi shikimithi tsai. Deputy Director General Engineering Cluster Head Dibrugarh eno DDK Kohima KK Rengma, Head of Office, Akashvani Kohima, and Deputy Director Engineering, S Udayar, ighini akeu Head of Program and Assistant Director Program, Abino Lasuye eno kütamiqo ghi farewell küpüghü lo atsa pitsai. Wokha Pangtong and District Sports Council Lakhumpeu Ajit Kumar Ranjan ye ighinono Zakhimi Reserve DEF Wokha lo Indoor Sports Hall tusho kakhetsü. Pangtong vecheo no pikeu ye project hiye Youth Resources and Sports Ministry National Sports Development Fund Khelo India qholono mlalu ipi. Gholono paye state yepeka DGP eno ampemi khunoqono kudubo tsü eno ayeghi tsükeno tipaqo ghi shikimthi ai. Indoor Sports Hall lo table tennis court kini, badminton court lakhi eno squash court kini ishi ani ipi. Wokha Zakhimi wu Superintendent Aotula T Imchen no pikeu ye, anepa kivi hitoi lulukeu vecheo ighini keu lo, aghilimi kivi kutomo iqi phelu nani kepi amlo kiqetsa pitsai. Chumukedima district lo ring well thrakelo no kütsülu eno ghüza gha sholu ghenguno Pangtong eno District Wet Disaster Management Authority, DDMA, Lakhumpeu Abhinav Shivam ye ring well thrakelo no kutokupui luma sakeu pitsai. Shivam no pikeu ye, tuqu gholo kilo kughono ayeghi qhou azü iqi aqhou iqiveni keno tipa do gholo kilo no ring well thukeu pavike ipi. Alikhi well thukelo eno thrakelo nisü sholu kepu nhemgha pepulo ipi eno akukphumi ghi avilo aghima sakeu pitsai. Eno khuala ayeghi thrakelo no ayeghi ipaikighi aye shumono ngovelo ipi tighipi. Gholono ring well ye aloshi aphiau ithaluniki ghenguno akushulau feet 3 aghima sakeu pi. Kiwala kütsü küpünalu sholu aye ampemi qolo küsal moaye kikihi bo thepiu kikihi 732 abo 9378 lo küsal nani ipi. Kohima Pangtong Ramnikant Kumar ye xükami qolo National Highway 2 Lere Chazu qhalo pula kelo kutokupui lo ipi pithani. Atsala ishokibe ghukeu ghenguno Lere Chazu Kohima Mao laghilo anguno ayeghi ipaikighi ani eno shikimthe ghi shiani kemu itaghi ipaikighi kepu toi ani kihu kutokupui lo ipi xükami qolo pithani. Eno yeghi kulu aghuloqo ye Cathedral lono Little Flower High Secondary School lono Aradura lono New Reserve Police Union Baptist Church laghi lo pulalu aye aloke ipi pithi tsani. Pungro Subdivision Kiphire lo Pengkim eno Trensuvong phulo ayeghi kije ipaikighi ghenguno District Administration, District Disaster Management Authority, Public Works Department and Village Council Pungro ye ighinono kükhano shikimithelu. Asa kitheko pikishakave dawat laki aksla tsa pidesni. Municipalities eno town councils mkubdi akeu lo pulobe kikihi kishakhaluvai. Pipek khaveki thiuno visavile kimchi tsüni ani. Amhakhi shighilono huthono Nagaland lo petrol eno diesel me ikuveni ani. Dr. Kekhreilule Yome ye ni khwaji eno akakümsü khuko eno pekholumai sakeu pitsü. Itheye nongno kivika achumi launo aliphekeu chilnani.